Rat atum semi artani kan kriner ke panang choklu putang ti kili ke hut vote ke jok dun long ji phan jakong dolo lapena bang so vote ke jok dun ji aphan bangki voter list long semi amends thap dun vek nang ji lansi voter ID salam si vote semi jok dun long pu lasi ki dukdet karbi ratum ansami voter list bangki mate voter ID dolap nang ji pusi BJP Klembangphu Stephan Phangcho lapen atim atum pen bori ponsi Lumbajong MSC konsensi ke porlopon angkang Mijung Langkaijan Ahavar Arat Aphan si rat tumpan ake joy pen voter ID ke selam pia jai mek deng pon. Karbi long ke karbi tum henlo long le hem phulo lasi karbi tum an ke long le pata do edang jipu karbi long Thomas Council CM Dr. Turam rong hang pen bori ponsi puthimi akimang ko thepi en pensi rong rat tum sebi ake joy pen long le pata semi ron pon long lo lason si lumbajong MSC konsensi angkang kidukdet arat tum an pan sebi hem sulong edang jipu MSC Joni Tibung lapan ki Board Chairman Mohanti Sutupent Kabori Pon Tegapot BJP Klembangphu Stephan Phangcho pen kachuru pajir pon. Arat Aphan chororete jogje athema alang linon purthimi akimang pu patta keron akijoy pen keron laso apatta ke pinangan tumlong lo pen ke pinangan tum kelong nangji ta dolang lason takta sinil tum non voter ID tame akijoy pen kasimari pansi dak aron 10 non tum lumbajong angkang along kilong liatumpan kasimar pon jia pansi chukida